Allez, c'est parti. Je me rends dans le menu Fichier, Ouvrir, et je vais ouvrir pour commencer l'image Décor. À l'ouverture, je choisis Préférer le profil incorporé. Je valide par OK. On va ici réduire un peu l'image en hauteur. Pour cela, je me rends dans la palette Calque et je fais un clic sur le cadenas. J'ai ainsi converti l'arrière-plan en un calque. Je voudrais maintenant réduire mon image à hauteur, mais sans toucher, si possible, à la colline et à l'herbe du bas. Pour cela, je me rends dans le menu Édition et je choisis Échelle basée sur le contenu. Apparaît un cadre autour de la photo. Je me positionne sur le bord supérieur et j'abaisse le cadre. On constate que le ciel est réduit et écrasé en hauteur, mais je ne touche pas aussi bien à la colline que aux herbes du premier plan. Je vais réduire plus ou moins comme ceci, à plus ou moins 75%. Quand ça me convient, je valide en cliquant sur le petit V dans la barre d'options. Photoshop calcule le rendu et dans quelques secondes, nous verrons le résultat. Une fois que c'est fait, je voudrais maintenant recadrer mon image et donc supprimer la transparence au-dessus de la photo. Pour cela, je me rends dans le menu Images et je vais choisir Rognage. Apparaît une fenêtre de rognage. Je choisis Rognage d'après pixels transparents et ici uniquement le haut me suffira pour recadrer la transparence au-dessus. Je valide par OK. Voilà mon image réduite en hauteur sans toucher à la colline et à l'herbe du premier plan. On va maintenant appliquer un flou à l'arrière-plan. Pour cela, je me rends dans la palette Calque et je vais convertir mon arrière-plan en un calque dynamique. Je viens à la palette Calque, je fais clic droit sur mon calque et je choisis Convertir en objet dynamique. Au bout de quelques secondes, apparaît l'icône qui montre que le calque est bien dynamique. Je me rends dans le menu Filtre, Galerie d'effets de flou, et je choisis parmi les différents flous Bascule décentrement. Apparaît une interface dédiée au flou, avec à droite différents réglages. Va apparaître sur votre photo un cercle que l'on va déplacer pour localiser le flou en haut de l'image et pas en dessous. Je viens au centre du cercle et je déplace le point vers le bas. Le flou commencera au niveau de la ligne grise, à ce niveau-ci, jusqu'au-dessus de la photo. Je souhaite qu'il n'y ait pas de flou en bas. Je viens sur la seconde ligne grise, je la tire vers le bas et je la mets en dehors de l'image. En faisant ça, j'applique un flou au-dessus, mais pas en dessous. J'ai ainsi un flou d'arrière-plan, mais mon premier plan reste net. Je vais un tout petit peu descendre encore mon point. Pour régler le flou, je me rends en haut à droite et je règle mon flou à 15. Quand ça me convient, je valide en cliquant sur OK dans le haut de la fenêtre. Au bout de quelques secondes, on voit le résultat. Je vous montre avec et sans le flou. Je me rends dans la palette Calque. Je décoche l'œil devant le masque de fusion. Voilà donc l'image sans le flou et avec le flou d'arrière-plan. Je voudrais maintenant avoir un ciel un peu moins bleu. Je me rends dans la palette Calque. Quatrième bouton en bas de la palette Calque, le rond coupé en deux. Et je choisis parmi les réglages, le réglage de teinte saturation. Dans Propriétés, je vais choisir la couleur du ciel et donc je remplace Global par Cyan.
Je vais ici rendre le ciel un peu moins bleu en glissant saturation vers la gauche à environ moins 30. Je vais un tout petit peu éclaircir le ciel en glissant la lumière vers la droite à environ 10. Voyons voir le résultat. Si je décoche l'œil devant le réglage, j'ai donc le ciel qui est plus terne et un peu plus lumineux. Maintenant, on va intégrer dans le décor la tortue. Menu Fichier, Ouvrir, et je vais choisir l'image tortue.jpg. On va faire la sélection de la tortue. Alors, différentes possibilités. La première, pour les personnes qui ont une version récente de Photoshop, on pourrait prendre par exemple l'outil de sélection d'objets. Il se trouve en dessous de l'outil rectangle de sélection. Il suffit d'entourer l'élément que l'on souhaite sélectionner. Un exemple, je vais ici entourer au mieux la tortue. Et quand je lâche le bouton gauche, la sélection se fait automatiquement. On voit que ce n'est pas parfait, mais dans l'ensemble, on a un assez bon résultat. Une autre possibilité consiste à prendre l'outil sélection rapide. Dans la barre d'options en haut à gauche, de prendre le second bouton, le mode ajout, et dans la case forme, choisir une épaisseur de 10 avec une dureté de 100. Je positionne mon curseur dans la tortue, j'enfonce et je maintiens le bouton gauche, et je promène mon curseur dans la tortue, en commençant par exemple par la tête, et tout en maintenant le bouton gauche, je promène mon curseur dans l'ensemble de la tortue, je viens dans les pieds, dans les pattes avant, comme ceci. Si, et c'est le cas à mon avis, la sélection a débordé et a pris un peu de l'arrière-plan ou un peu de l'herbe, on peut soustraire. Pour cela, dans la barre d'options, j'opte pour le troisième bouton, ou bien, sur mon clavier, j'enfonce la touche Alt. Exemple, je voudrais ici enlever le vert entre les pattes, je viens dans le vert et d'un trait, je montre à Photoshop la partie que je ne veux pas sélectionner. Idem ici, je vais faire un trait, une ligne, je lâche, il calcule, voilà le résultat. Idem ici, entre les pattes arrière, je vais promener mon curseur entre les pattes et on voit qu'il soustrait. Si maintenant, au contraire, il est un petit peu trop soustrait, en gardant le deuxième bouton, le mode ajout, j'ajoute les parties qui me manquent. Je vais ici plutôt opter pour l'outil lasso polygonal. À vous de choisir. Je prends donc l'outil lasso polygonal, avec dans la barre d'options le second bouton, le mode ajout, et très important, pour une sélection nette, un contour progressif égal à 0. La case lissage est cochée. Je vais un petit peu zoomer, commande plus sur Mac, contrôle plus sur PC, et pour naviguer sur la photo, j'enfonce et je maintiens la barre d'espacement. C'est parti, clic par clic, je vais maintenant longer le bord de la tortue. Alors bien sûr, c'est beaucoup plus long au niveau du travail, mais on aura ainsi un résultat parfait. Et donc, clic par clic, je fais le tour de la tortue. Pour rappel, si je souhaite déplacer ma photo en cours de sélection, j'enfonce la barre d'espacement sur le clavier, apparaît une main et je déplace ma photo. Autre petit rappel, si vous ratez un point, vous voulez l'enlever sur le clavier, touche Delete, touche suppression. On peut ainsi enlever un point que l'on rate lorsqu'on trace une sélection. Je vais ici faire tout le tour, à mon aise, clic par clic, point par point. Le but est d'avoir une sélection parfaite de la tortue, sachant qu'on mettra au-dessus après un village, donc le haut n'est pas très important. Le plus important, c'est surtout le bas de la tortue.
malgré tout, je fais ça correctement. Vous voyez qu'avec un peu d'expérience, ça peut aller assez vite et on aura ainsi un bon résultat. J'aurais pu aussi le faire avec l'outil plume vectoriel. Ça, on pourra le faire plus tard. Ça prend un peu plus de temps quand on débute. Au niveau des pattes, je vais prendre un petit peu d'herbe dans ma sélection. Je reviens au point de départ et je ferme la sélection. Il me reste à enlever la partie d'herbe entre les pattes. Troisième bouton dans la barre d'options et j'entoure la partie en trop. Voilà donc ma sélection réalisée. Alors une fois la sélection faite, je me rends dans la palette calque en bas. Un clic sur le bouton pour ajouter un masque de fusion, le rectangle contenant le rond, et on voit la tortue détourée. Je vais maintenant la glisser dans mon décor. Je prends anti-déplacement, je viens sur la tortue et je la glisse jusque sur l'onglet de l'autre image et je redescends sur la photo et je lâche le bouton gauche. Une fois la tortue dans le décor, on va la réduire. Commande T sur Mac, CTRL T sur PC. Je viens sur un des quatre coins et je redimensionne la tortue avec majuscule pour ne pas la déformer et je la positionne plus ou moins comme ceci. Au niveau de la taille, on est plus ou moins à 85%. Quand ça vous convient, validez par Enter sur le clavier. Nous allons maintenant effacer le bas des pattes de la tortue avec une forme de pinceau en forme de brin d'herbe. Pour cela, je me rends dans la palette d'outils et je choisis l'outil pinceau. Je passe dans la barre d'options en haut à gauche et je fais un clic sur la case forme. Je passe en haut à droite de la fenêtre, un clic sur l'icône en forme d'engrenage et dans la liste, je vais choisir importer des pinceaux ou importer des formes. Je me rends dans le dossier tortue et je vais choisir le fichier ici, Grass Brush, et ensuite cliquer sur le bouton ouvrir. Si je descends en bas de la liste des formes, on va trouver tout en bas un nouveau dossier. En cliquant sur la petite flèche, le dossier s'ouvre et on voit à l'intérieur les 4 ou 5 formes en forme d'herbe. Je vais prendre la 1298 et je vais réduire fortement la taille à environ 130-140 pixels grand maximum.
Avant d'utiliser mon brin d'herbe, je vais décocher une option. Je me rends dans la barre d'options de l'outil pinceau et je clique sur cette case-ci. Apparaît la fenêtre paramètres de forme et je vais décocher la case dynamique de la couleur. Je referme le panneau. Ensuite, je me rends dans la palette calque et je fais un clic sur le masque de fusion. Je m'assure que j'ai bien du noir au premier plan. Si ce n'est pas le cas, touche D comme défaut sur le clavier pour récupérer le noir et le blanc dans la palette d'outils. Je vais un petit peu zoomer sur la photo, commande plus, et sur PC, CTRL plus. Je place mon pinceau au pied de la tortue, j'enfonce et je maintiens le bouton gauche, et je peins. Que se passe-t-il? Je suis en train d'effacer le pied de la tortue avec la forme de l'herbe. Barre d'espacement, je bouge un peu mon image, je continue à effacer. Idem ici pour la patte derrière. N'aie pas peur d'effacer un maximum la base du pied de la tortue. Et je repasse une fois ou plusieurs fois jusqu'au moment où ça me convient. Et voilà, les pieds de la tortue sont maintenant intégrés dans le décor. Alors, étape suivante, on va maintenant assombrir la tortue. Pour cela, je me rends dans la palette calque en bas, quatrième bouton, le rond coupé en deux, et je prends parmi les réglages, le réglage de niveau. À ce stade, le réglage de niveau a un impact sur l'ensemble de mon image. Je vous montre. Je voudrais maintenant que le réglage n'influence que la tortue. Pour cela, il faut faire un calque d'écrêtage. Je vais donc écrêter mon réglage pour le voir uniquement dans la tortue. Pour faire ça, je positionne mon curseur entre le réglage et le calque contenant la tortue et je fais Alt plus clic. Alt plus clic. En faisant ça, j'écrête mon réglage et donc maintenant le réglage n'influencera uniquement que la tortue et plus l'arrière-plan. Une petite flèche apparaît à gauche du réglage, le calque est souligné, l'écrêtage maintenant est fonctionnel, vérifions, si je règle, mon réglage maintenant a un impact uniquement dans la tortue. Pour pouvoir foncer l'ensemble de la tortue de manière globale, je passe en bas la fenêtre niveau et je prends le curseur blanc. Je vais glisser vers la gauche, ça me permet de foncer l'ensemble de la tortue de manière globale et générale, et je m'arrête plus ou moins à 210, 212. Pour maintenant foncer les nuances de gris, puisque la tortue contient surtout des nuances de gris moyennes, je passe dans le haut dans la fenêtre niveau, et je vais opter pour le curseur du milieu. Celui de gauche représente le noir, celui de droite les blancs, celui du milieu représente les nuances de gris. En glissant mon curseur vers la gauche, j'éclaircis les nuances de gris, ce n'est pas le but. En glissant vers la droite, je vais assombrir les nuances de gris. Je vais ici plus ou moins mettre à 0,80, ce qui va légèrement assombrir les nuances de gris. Voyons voir avant et après. Si je décoche l'œil devant le claque des réglages, voilà donc la tortue originale et la tortue après réglage. Je voudrais maintenant effacer le réglage par endroits, comme par exemple au-dessus de sa tête, sur ses pattes ou encore au-dessus de sa carapace. Pour cela, je prends l'outil pinceau, je passe dans la barre d'options et je remplace la forme d'herbe par une forme classique, la forme ronde. Au niveau taille, je vais prendre 200 pixels avec une dureté égale à 0 et pour effacer pas totalement le réglage, je vais régler mon opacité à 50%. Je m'assure que j'ai bien le noir dans la palette d'outils, c'est bien le cas. Si ce n'est pas le cas, touche D comme défaut sur le clavier. Je vérifie que le masque de fusion est bien sélectionné, c'est le cas. Un cadre entre la vignette, il est bien sélectionné. Avec mon pinceau et du noir à 50 d'opacité, je vais maintenant passer partout où je veux gommer mon réglage. Je viens sur le haut de la tête
et je passe pour pouvoir effacer le réglage en haut de la tête, un peu devant cette patte-ci, sur le haut de cette patte-ci encore, à l'arrière de cette patte, ou encore sur le bord supérieur de la carapace, histoire de l'éclaircir. Je passe une fois ou deux grand maximum. Plus je passe, plus j'éclaircis. Voyons voir le résultat. Si je décoche l'œil devant le calque de réglage, voilà donc la tortue avant, la tortue après. Tout ce qu'on voit en blanc sur le masque de fusion, c'est les zones qui sont réglées par le réglage. Et tout ce qui apparaît en noir ou gris, les zones que j'ai gommées au niveau du réglage, c'est les zones qui ne contiennent pas de réglage. Maintenant, on va peindre l'ombre en dessous de la tortue. Pour cela, je clique sur le calque de teinte saturation et je rajoute un nouveau calque en passant en bas à droite dans la palette calque. Une fois le calque créé, en dessous de la tortue, je garde l'outil pinceau. Je vais remplacer ma couleur par du noir, touche D comme défaut. Je vais au niveau de la taille rester sur 200. Par contre, je vais un tout petit peu écraser ma forme, c'est un peu plus plate. Et pour cela, je clique sur la case forme et je viens ici sur le petit rond blanc au-dessus ou en dessous. Et en abaissant ce rond, je vais pouvoir ainsi écraser un petit peu la forme. Pour avoir une ombre pas trop forte, dans la barre d'options, je vais régler à 30% d'opacité. Une fois l'outil réglé avec 30 d'opacité avec du noir et une taille de 200, je vais en peindre une ombre en dessous de la tortue. J'enfonce et je maintiens le bouton gauche et je peins l'ombre. J'ai passé peut-être une première fois et puis je vais insister plus par endroit. Je passe une deuxième fois. Un petit peu derrière peut-être. Je vais prendre un point un peu plus gros. Je vais prendre 500 pixels. Peut-être mettre moins en opacité. Je vais mettre 15. Et je vais repasser un petit peu à l'extérieur de l'ombre. J'insiste plus au niveau des pattes. Voilà. Je vais un tout petit peu baisser l'opacité du calque. Je passe dans la palette calque en haut à droite et je vais régler l'opacité à 80, peut-être même 90. Voilà. Je vais maintenant peindre dans la tortue. Je vais assombrir ses pattes un peu au niveau du cou et ici en bas de la carapace. Je viens au-dessus de la palette calque, je clique sur le calque de réglage niveau et je vais rajouter un nouveau calque vierge. Palette calque en bas, deuxième icône, près de la corbeille, et je me crée un nouveau calque. Pour faire en sorte que ma peinture ne dépasse pas en dehors des pattes de la tortue, je vais écrêter mon calque. Pour cela, je viens entre le calque et mon réglage et je fais Alt plus un clic, Alt plus clic, de telle manière que apparaisse une petite flèche à gauche de mon calque qui me montre que maintenant mon calque est bien écrêté. Et donc maintenant, tout ce que je ferai sur ce calque ne sera visible que dans la tortue. Je vais venir dans la tortue, je vais prendre un point peut-être plus petit. Je vais prendre par exemple 400 pixels et je reprends mon point bien rond comme d'origine en remontant la petite poignée ici vers le haut. Je vais mettre 30 en opacité. Je vais encore un petit peu réduire la taille de mon outil, 200. Ça me paraît pas mal. Je viens maintenant dans la patte et je peins mon ombre. Également un petit peu ici, au niveau du cou. Ici en bas également. La patte en dessous, le ventre, la patte arrière. Voilà, comme ceci. Si c'est un petit peu trop fort, palette calque, et on diminue un tout petit peu lentement l'opacité. Je vais la mettre à 90% comme tout à l'heure. Voyons voir.
Ça me paraît pas mal comme ça. On va maintenant travailler sur la lumière de la tortue et on va passer pour cela par le filtre Camera Raw. D'un clic, j'active le calque de la tortue, je me rends dans le menu filtre et je choisis le filtre Camera Raw. Apparaîtra la fenêtre. Dans les réglages de base, je vais diminuer les tons clairs pour un peu assombrir les lumières de la carapace et aussi de la tortue. Je vais mettre plus ou moins à moins 23. Et je vais un tout petit peu éclaircir certaines zones d'ombre en augmentant les tons foncés à plus ou moins 10. Je vais un tout petit peu augmenter la matière, la texture de la carapace et de la tortue en glissant le curseur texture vers la droite, environ 30-35. Une fois les tons clairs, les tons foncés et la texture réglés, je valide par OK. Alors maintenant, nous allons dessiner les formes des fenêtres dans la carapace de la tortue. Pour cela, je vais choisir l'outil lasso polygonal. Je me rends dans la palette d'outils en haut à gauche et je prends parmi les trois lassos l'outil lasso polygonal, qui est le second parmi les trois. Dans la barre d'options, quand je vais faire plusieurs sélections, je vais enfoncer le deuxième bouton, le bouton Ajout. Pour faire une sélection bien nette, bien tranchée, je vais mettre 0 en contour progressif et la case lissage est cochée. Je vais zoomer sur mon image, commande plus, sur PC, CTRL plus, et barre d'espacement pour pouvoir naviguer sur la photo et me placer ainsi sur la carapace. Je vais maintenant dessiner le contour de mes futures fenêtres dans lequel apparaîtra l'eau ainsi que les poissons. Clic par clic, je vais ici dessiner la forme d'une fenêtre, comme ceci. Et je reviens au point de départ. Je continue ici. Automatiquement, l'outil est en mode ajout, donc je peux continuer. Au besoin, on pourra après retoucher la sélection si nécessaire. Je fais le tour de ma sélection et je reviens au point de départ. Barre d'espacement pour bouger mon image. Je continue. Je fais des sélections sans trop de précision. Je reviens au point de départ. Encore une ici à droite. Il me reste à faire les 4 du bas. Et la dernière. Voilà donc ma sélection. Alors maintenant, on va intégrer l'eau dans la sélection. Pour cela, je me rends dans le menu Fichier, Ouvrir, et je vais ouvrir l'image qui s'appelle eau.png. Je l'ouvre. Je vais faire la sélection de l'image entière. Pour cela, je fais commande A sur Mac et CTRL A sur PC, ou bien menu sélection et tout sélectionner.
Une fois mon image entièrement sélectionnée, je vais la copier, commande C, sur PC, CTRL C, ou bien édition et copier. Une fois la photo sélectionnée et copiée, je peux même fermer mon image si je le souhaite. Je reviens sur l'image avec la tortue. Je vais mettre l'eau au-dessus de l'ombre, donc dans la palette calque. D'un clic, j'active mon calque avec mon ombre que j'ai peint tout à l'heure sur les pattes. Pour maintenant faire rentrer l'eau dans la sélection que je viens de faire, je vais faire menu édition, collage spécial et coller dedans. En faisant ça, l'eau rentre pile poil dans la sélection que je viens de faire. Pour déplacer l'eau dans la carapace, je vais faire commande T et sur PC CTRL T et je vais ajuster la taille de l'eau et la position. Pour la taille, je viens sur un des quatre coins et je réduis. Une fois que c'est fait, je me repositionne dans l'eau et je déplace l'eau dans la sélection. D'un point de vue taille, on va choisir plus ou moins 40%. Et voilà au niveau de la position. Je valide par Enter. Je voudrais maintenant un peu modifier la couleur de l'eau. Et pour cela, je me rends dans la palette calque en bas, quatrième bouton, et je prends le réglage de balance des couleurs. Avant de commencer à régler mon réglage, je vais l'écrêter pour avoir un impact uniquement sur le calque contenant l'eau. Je me positionne entre le réglage de balance des couleurs et l'eau, et je fais Alt plus un clic. Et j'ai maintenant un écrêtage qui fait que mon réglage n'influence que le calque directement en dessous, le calque précédent. On va jouer avec le cyan. Je prends le curseur cyan, le glisser vers la gauche pour jouer sur la couleur bleue de l'eau. Je vais le mettre à environ moins 30. Et pour le jaune, également à moins 30. Voyons voir avant-après. On a ici une couleur d'eau qui est plus proche de celle du ciel. Voilà donc avant et après. Je vais maintenant créer un nouveau calque et je vais peindre de l'ombre dans l'eau. Palette calque, en bas à droite, deuxième icône, près de la corbeille, je me crée un nouveau calque. Je reprends l'outil pinceau. Je vais prendre une taille de 200 pixels d'épaisseur, ma dureté à 0, et je vais mettre 20 en opacité. Je vais aller prélever la couleur de l'eau. Je viens dans l'eau et je fais Alt plus clic. En faisant Alt plus un clic, je prélève la couleur de l'eau. Je vais maintenant prendre un bleu plus foncé à partir de la couleur prélevée dans l'eau. Je passe à la palette d'outils et je fais un clic sur le carré de premier plan contenant la couleur bleue que je viens de prélever dans l'eau. Dans le sélecteur de couleurs, je vais cliquer en dessous du point blanc pour ainsi prendre une couleur proche de celle de l'eau, mais un peu plus foncée. Je valide par OK. Avant de peindre, je me rends dans la palette calque. Je vais de nouveau écrêter mon calque, Alt plus clic. Je viens sur ma tortue et je vais maintenant peindre pour assombrir le bas. Comme ce n'est pas assez sombre, je me rends dans la palette calque en haut à gauche et je remplace le mode de fusion normal par le mode de fusion produit. Je vais peindre également un petit peu ici, un petit peu devant, à l'arrière, un tout petit peu ici au-dessus. Voilà. Alors, je me crée un nouveau calque et je peins dessus la structure de la carapace de l'autre côté du corps de la tortue. Je vais me créer un calque vide directement avec un écrêtage. Pour cela,
Je me rends sur l'icône de création de calque et je fais Alt plus un clic sur l'icône. Apparaît une fenêtre et pour directement faire un écrêtage, je coche la case « Créer un masque d'écrêtage » d'après le calque précédent. Je valide par OK. Mon calque est directement écrêté. Je vais prendre un pinceau un peu plus fin. Alors je règle l'épaisseur à environ 40 et ma dureté, je la laisse à 0. Je mets mon opacité à 50% et je vais maintenant peindre. Comme ceci. Je vais repasser une deuxième fois. Et également en dessous. Je mets directement mon calque en mode produit. Et je vais un peu baisser l'opacité de mon calque. Je vais le mettre à environ 50. Au besoin, si vous voulez gommer, palette d'outils, outil gomme, on définit une épaisseur et on corrige par endroits si nécessaire. Là, ça ne me plaît pas. Je vais recommencer. Je reprends mon pinceau et je recommence ma ligne. Voilà. On va appliquer maintenant un petit effet de flou. Menu filtre, flou, flou gaussien. Et je vais mettre un flou de 2 en rayon. Et je valide par OK. Je me rends dans la palette calque et je clique sur le calque contenant l'eau. Une fois le calque sélectionné, je me rends en bas à gauche à la palette calque, bouton FX, et je prends parmi les effets le premier, biseautage et estampage. Je vais choisir ici les différents paramètres. Tout d'abord, biseau externe. Je vais aussi choisir la technique de ciselage marqué. Je vais définir la profondeur à environ 115. Au niveau taille, on va mettre 15. Le flou, on va le laisser à 0. Et on va définir maintenant l'angle. Alors je vais mettre ici plus ou moins dans la case moins 114. Et je vais ici définir l'élévation à environ 64 degrés. Je ne touche pas au couteau brillant, je ne touche pas à la case lissée. Par contre, je vais mettre 50 en opacité pour la lumière et je vais mettre aussi 50 en opacité pour les ombres. Voyons voir avant-après. Si je décoche la case aperçue, voilà avant, voilà après, ça me convient, je valide par OK. Alors, étape suivante, on va ouvrir l'image avec le village. Je vais ici fermer l'image tortue, ne pas l'enregistrer, et j'ouvre, fichier ouvrir, une autre image qui est l'image ici que j'ai appelée village.jpg. Je vais sélectionner quasiment les 2/3 de l'image en hauteur. Pour cela, je vais prendre l'outil baguette magique, palette d'outils, en haut à droite, troisième outil. Dans la barre d'options,
Je suis bien en taille échantillon ponctuel, tolérance à 32 et je décoche la case pixel contigu. Je vais faire un premier clic dans le ciel. Il me manque des parties de ciel. Je vais donc cliquer dans les zones qui me manquent. Ici au-dessus, un clic. Ici en dessous, dans le blanc. Et voilà. Je vais maintenant inverser la sélection, menu sélection et intervertir. On va maintenant peut-être couper le bas qui ne m'intéresse pas. Je prends l'outil rectangle de sélection, palette d'outils en haut à droite, premier outil, et je prends le troisième bouton pour soustraire. Contour progressif égale à 0. Je vais entourer tout le bas, toute la partie qui ne m'intéresse pas. Il me reste donc maintenant uniquement le haut du château. Je passe dans la palette calque et je vais ajouter un masque de fusion. Troisième icône en bas à gauche, le rond dans le rectangle, un clic. Une fois que c'est fait, je prends anti-déplacement, je viens sur le château et je le déplace vers mon image avec la tortue. Ici, en glissant mon calque, il s'est placé entre mon réglage de balance et le haut. Je vais donc remonter mon calque au-dessus. Et pour voir le château, il faut que je retire mon écrêtage. Je viens entre le château et le dessin de l'ombre dans la carapace et je fais Alt plus clic pour retirer l'écrêtage. Maintenant, le château apparaît. Je vais passer dans la palette calque en haut à droite et je vais un petit peu baisser l'opacité du calque, histoire de voir à travers le château, pour pouvoir le réduire et l'adapter à la carapace. Je fais commande T, sur PC CTRL T, je viens sur un des quatre coins avec majuscule et j'ajuste la taille du château. Je suis plus ou moins à environ 95% et je valide par Enter. Je vais maintenant redessiner la forme de la carapace. Je vais un tout petit peu baisser l'opacité temporairement. Je prends l'outil lasso polygonal et je vais maintenant dessiner ma sélection. J'entoure toute la partie que je ne souhaite pas conserver. Et maintenant, avec un pinceau et du noir, et en activant le masque de fusion d'un clic, je vais donc gommer la partie que je veux rendre invisible du bas du château. Quand c'est fait, je désélectionne, commande D, et je remets 100% en opacité. J'ai un tout petit peu retravaillé ici le bas qui ne me convient pas, pinceau noir à 100 d'opacité. Je suis bien sur le masque de fusion, et je vais retravailler un petit peu ici, ainsi que là. Alors pour qu'il y ait un tout petit peu de végétation et de rochers qui viennent sur la carapace, pour qu'on n'ait pas une coupure aussi tranchée, je vais garder mon pinceau, je vais mettre 50 en opacité et je vais inverser le noir et blanc pour que le blanc passe au-dessus. Touche X. Je vais maintenant peindre pour faire apparaître un tout petit peu de matière de rochers et d'arbres sur le bord de la carapace pour fondre les deux.
Voilà, comme ceci. Je vais essayer un tout petit peu élargir l'image du paysage. Commande T, sur PC, CTRL T. Je vais un tout petit peu élargir pour que, ici, les bâtiments tombent plus ou moins dans l'arrondi. Voilà. Je valide par Enter. Alors, entrer sur les couleurs maintenant du château et des arbres. Je passe dans la palette calque en bas, quatrième bouton, et je prends le réglage de balance de couleurs. J'écrète mon réglage, Alt plus clic, et dans Propriétés, je vais régler tout d'abord les cyans. Je vais les mettre à environ plus 15. Je vais mettre un peu de magenta vers la gauche, environ moins 5. Et un peu de jaune, curseur vers la gauche, à environ moins 30. Voyons voir avant et après. Je préfère, les couleurs sont plus chaudes comme ça. Ça me convient. Je vais ici un peu ternir la couleur verte des arbres. Palette calque en bas, quatrième bouton, et je prends le réglage de teinte saturation. Je reste bien en global, et je désature en glissant saturation un peu vers la gauche. On va mettre moins 20. Voyons voir avant-après. OK. Pour que le réglage n'influence que le village et les arbres, on va écrêter. Pour cela, une autre solution, je me rends dans Propriétés, en bas à gauche, et je fais un clic sur le premier bouton, le carré avec la flèche. Je peux ainsi ajouter ou enlever mon écrêtage. Sans écrêtage, j'influence toute la photo. Avec mon écrêtage, je n'influence que le village avec les arbres. Voyons voir. OK. On va maintenant intégrer quelques oiseaux dans le décor. Je vais faire menu fichier. Et pour changer, je vais faire importer et incorporer. Dans le dossier tortue, je choisis le fichier oiseau.png et je fais un clic sur le bouton importer. Directement, l'image s'importe. Je n'ai plus qu'à placer les oiseaux dans mon décor. Ici à droite par exemple. Ajuster la taille. Ici à environ 70-75%. Et quand ça me convient, je valide par Enter. Le fait d'avoir importé fait que directement il me crée un calque dynamique. Voilà donc avant et après, avec et sans les oiseaux. Alors maintenant on va ajouter un requin dans une des vitres de la carapace de la tortue. Menu fichier, ouvrir. Et on va choisir le requin 2. On l'ouvre. On va faire une sélection avec l'outil sélection rapide. Palette d'outils, en haut à droite, deuxième outil, outil sélection rapide. Je place mon curseur dans le requin, j'enfonce et je maintiens le bouton gauche et je sélectionne très rapidement le requin. Voilà, une fois que c'est fait, je vais le copier, commande C, sur PC, CTRL C. Je peux fermer mon image et je vais coller le requin, commande V. Je vais le réduire et le mettre dans la carapace. Alors pour le réduire, commande T sur Mac, CTRL T sur PC, je viens sur un coin et je redimensionne. Alors au niveau de taille, je pense qu'avec 20% on est pas mal. Je vais faire un miroir, clic droit où je souhaite, apparaît un menu, je choisis symétrie axe horizontal. Je valide par Enter. Pour donner l'impression que le requin est dans la carapace, je vais venir plus bas sur le masque de fusion à droite de l'eau et je vais faire un double du masque de fusion. J'enfonce la touche Alt et je glisse le masque de fusion au-dessus. Je vais le mettre à droite du requin.
je lâche la touche Alt et le bouton gauche de la souris. J'ai ainsi fait un double du masque de fusion. Maintenant, le requin passe en dessous de la carapace. J'ai un petit peu modifié la taille, commande T, et je vais le positionner et l'ajuster en taille, de telle manière que sa queue passe ici derrière et que sa tête passe devant, comme ceci. Voilà, ça me convient, je valide par Enter. Il est un petit peu trop sombre par rapport à l'eau. Je me rends dans la palette calque, en bas, 4e bouton. Je choisis le réglage de niveau. Je passe en bas à gauche dans les niveaux de sortie. Je prends le curseur noir à gauche et je le déplace vers la droite. Pour l'instant, comme d'habitude, le réglage influence toute ma photo. Je viens entre le réglage de niveau et mon requin et je fais Alt plus un clic. Je règle mon niveau jusqu'au moment où le requin a une couleur proche de celle de l'eau. Je vais mettre plus ou moins mon curseur ici à 30. Voyons voir avant-après. Je vais un tout petit peu foncer peut-être les tons moyens. Environ 0,90, 94. Voyons voir. Ça me paraît bien comme ça. Je vais maintenant un tout petit peu éclaircir le haut de mon requin. Pour cela, je reviens dans la palette calque et d'un clic, j'active le calque contenant le requin. Et je vais prendre l'outil densité moins, qui sert donc à éclaircir. Au niveau de la taille, je vais prendre 100 pixels avec une dureté à 0. On va mettre une exposition à 40. Je vais passer sur le haut du requin pour le rendre plus clair, comme ceci. Je passe une fois ou deux grand maximum. Voilà, comme ça. On va maintenant ajouter un banc de poisson dans l'eau. Menu fichier, ouvrir, et on va ouvrir ici l'image poisson.png. Ce sont des poissons sur un fond transparent. On va tout sélectionner, commande A, et on va copier, commande C. Je ferme l'image poisson. Avant de coller, j'active le calque de réglage de niveau et je colle par commande V. Pour que les poissons n'apparaissent que dans la carapace, je viens sur le masque de fusion du requin, j'enfonce et je maintiens la touche Alt et je glisse le masque de fusion à droite des poissons. Une fois que c'est fait, je vais faire commande T sur PC CTRL T et déplacer mes poissons. Je vais les mettre ici en bas de la tortue et je valide par Enter. Pour les intégrer dans l'eau, palette calque en haut à gauche, et j'ai remplacé le mode de fusion normal par le mode de fusion lumière tamisée. Ensuite, on va intégrer une méduse dans la carapace de la tortue. Menu fichier, ouvrir, et on va choisir méduse 2.jpg. On l'ouvre. Pour la sélectionner, je passe dans le menu sélection et plage de couleurs. Je vais cliquer avec ma pipette dans le fond bleu autour de la méduse. Une fois que c'est fait, je viens dans le panneau et je prends la pipette avec le plus pour étendre ma sélection à d'autres bleus. Et je clique dans les autres parties bleues de mon image. Tout ce qui est blanc, ce sera la zone sélectionnée. Tout ce qui est noir, ce qui ne sera pas sélectionné. Une fois qu'on a bien un fond blanc avec notre méduse noire, on valide par OK. Éventuellement, modifier la tolérance, moi je l'ai mis à 200. Pour inverser ma sélection, menu sélection et intervertir. Je vais copier-coller, commande C, je ferme mon image et je colle mon image, commande V. Une fois collé, je vais convertir mon calque en calque dynamique. Je vais dans la palette calque, clic droit
et convertir en objet dynamique. Je vais réduire la taille de la méduse, commande T, et sur PC, CTRL T, et je la réduis en tirant sur un des 4 coins. Alors, au niveau taille, environ 20%. Et en sortant en dehors du cadre, vous pouvez tourner la méduse. Je vais la mettre ici dans la vitre d'un partie avant, plus ou moins comme ceci. Je vais un tout petit peu la réduire à 20%, je confirme, et je valide une fois la taille et la rotation choisies. Je vais maintenant faire en sorte que la méduse ne rentre que dans la carapace. De nouveau, je viens sur le masque de fusion, Alt, et je glisse un double à droite de la méduse. Je vais ici appliquer un mode de fusion à la méduse, palette calque en haut à gauche, et je remplace le mode normal par le mode lumière tamisée. Je veux retirer le jaune de la méduse. Je rajoute un calque de réglage de teinte saturation. Je fais un écrêtage et je choisis dans la case globale la couleur jaune et je désature en mettant saturation à -100. Voilà donc avant et après. Je vais faire un double de ma méduse et la mettre ailleurs dans la carapace. J'active le réglage et la méduse via la touche commande et CTRL sur PC. Et je duplique mes deux calques en faisant commande J et CTRL J sur PC. J'active la vignette de la méduse, commande T, CTRL T sur PC. Je vais réduire mon double, la placer ailleurs, la tourner. Je vais la mettre ici. Et quand ça me convient, je valide par Enter. Alors on va ajouter un voile de brume à l'arrière, derrière la tortue, pour un peu la faire ressortir. Je descends dans la palette calque et je rajoute un nouveau calque au-dessus du réglage de teinte saturation. Je passe dans la palette d'outils, je choisis pinceau et je vais prendre une forme ronde et douce de 1000 pixels avec une dureté à 0. Je vais mettre 20 en opacité, choisir comme couleur du blanc et faire quelques clics derrière la tortue au niveau de l'arrière-plan. Voilà. Éventuellement, dans la palette calque, je peux un petit peu baisser l'opacité du calque à, par exemple, 85%. Je voudrais maintenant avoir une tortue un peu plus brune. Je remonte dans la palette calque, j'active le calque contenant la tortue, je passe en bas dans la palette calque, quatrième bouton, le bouton pour ajouter un calque de réglage, et je choisis ici le dernier, correction sélective. Dans la liste des couleurs, je choisis la couleur grise, celle correspondant à la tortue, et pour qu'elle soit un peu plus brunâtre, je vais mettre un peu de magenta et un peu de jaune. Je vais mettre 4 ou 5 en magenta et autant en jaune. Voyons voir le résultat avant et après. Ça me convient. Enfin, pour finaliser, je vais ajouter un réglage sur l'ensemble de la composition. Je remonte tout en haut de la palette calque et j'active le calque le plus haut, à savoir teinte saturation de la méduse. Je passe en bas dans la palette calque, quatrième bouton, et je prends ici le réglage de correspondance de couleurs. Dans Propriétés, je passe à la case Fichier 3D LUT et je choisis un effet de couleur prédéfini. Je vais ici choisir fallcolor.look. Voilà donc mon réglage qui a un impact sur l'ensemble de la composition, à la fois sur le ciel, sur le château, sur l'eau
la tortue et le sol. Voilà donc avant et après, avec et sans mon réglage. Enfin, pour terminer, je vais ajouter un petit effet de lumière. Je crée un nouveau calque en bas à droite dans la palette calque. Choisir l'outil dégradé. Dans la barre d'options, choisir le dégradé du premier plan vers la transparence. Ainsi que au niveau du style, le style radial. Je choisis comme couleur un jaune pâle. Je valide par OK. Je vais placer mon effet ici en haut à gauche. Je clique, je tire, je lâche. Je vais modifier le mode de fusion, palette calque, en haut à gauche, et je remplace le mode normal par le mode lumière tamisée. Je vais déplacer mon dégradé, commande T, et je positionne mon effet de telle manière qu'on ait un peu de lueur qui vienne sur la tête de la tortue, ainsi que sur la carapace et un petit peu au niveau des arbres et des maisons. Je valide par Enter. Voyons voir. Parfait. Et voilà, c'est terminé.